Hallelujah. Kaitor kaham. Bini khairok ma hamsak ma paiflaya. Hai no hai tini zara kaham. Hai di sengzo kono tiarang layana. Kaitor ni kok ni bagi. Hallelujah. Sang kodok kukhe khlai wahab layana. They share khaire layana. Kaplai ke kaitor ni kok no. Kupulung klainai ni bagi. Hallelujah. Hallelujah. Kodok kukhe senghab layana laibo. Te gana elam bagna layana. Te tiarang lainai kaitor ni kok ni bagi. Hallelujah. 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 Kaklayo tiarang baikana. Sang kaplai ke tini bo kaitor ni kok sereng lainai. Naidi Zefru borok dukhu mano. Zefru borok pain, kosto tongo. Afro abahai nango Zefru solution keringi tango. Belai keno lonely feel klayo. Okay. They Afro chungmo chungo. Korok sasak fighting te chuba fighting. Abahai ke chungmo chungo. Hain nable. Hallelujah. Jini kaitor belai kaham. Abashe ke kaham mung sabai susak nai kre. Nang Zefru dukhu manjak. Nang Zefru belai keno. Tamnai rejected. Kyo belur liya no. Kuno dam kari khani ni society wo. Buinoro no khangke koni ti kubun lama te himi thango. Nung may kok sana mo sungjak liya. Man nang asike saisung asike lonely asike mane rejected person ka kono belo sukri kya deni. Aba ki nang mukte khlai dukho nangi tongma zorawo. Saimandi logi kaitor simisi. Hallelujah. Nini lai thangjak tabuk jara already kaitorok applying jak. Nini lai thangjak no just kishi sa muito klainai di. Nung Zefru abahai kono decision narani pan kri kya. Mukte khlai jak. Bakha khamjak okhai sajak. Nijini mukhang no sura nainang mo chungliya. Abahai zorawo. Okay. Kaitor ni kok te a Kristo bai kurang mani bai. Nung je tini pushak dynamic jaga sok pai kya. Nung check klainai di in life. Hallelujah. O sungsaro Zefru nini mung sasak tongo borok nono beloru borok nono yafa khorobo borok nini gana oke sandarna ni nayo. Okay, tangmal din thani tongo mung sasak. Mane klaisa kok bai ka ke Zefru nung zero jaga wo mane amahai jaga sangai sogi kya mane lokumo mokol funung na mane mukhang funung na ni amahai phanu se kri kya. Maybe abo mung sasak tomung shitran darati phana nang aba haken kana
ba bigirani darate rang puisa keren darate phana aba hai khana mane kabang mani darate ngi mano theba naine ja aba hai jorawo logirna ni bagai borok sekangai phainai krei phiaba kaitor a jorawo nono kathang tono a jorawo nono chance rei tongo grace rei tongo nang khaki filter hallelujah te sawi tongo kebo hamjak nai krei phano angni ni kaitor nono hamjago hallelujah nang aba hai lonely mane saisung muktui klaijak dukho nangjak aba hai jorawo kebo no nang logi mainya phano ungthang phiaba nang saimandi aba hai jorawo kaitor nono okong sai tongo saimandi angni ni kaitor ni logi tongo ang nono belai ke hamjago hallelujah praise the lord bkhabai jak kabang ma tongoi mano share khlai ready aba hai tapok te bukuk sami thani o bobo saimana ni nango bono kebo respect borom renai krei reject khlai tong phano society ni tikhai rohor phano ba lokuni mokolo kuno reputation krei phano kaitor ni mokolo belai special te kaitor belai hamjago aborok abono saimana ni nango bono bo share khlai ready bobo saiman chite amen hallelujah fading kesen ozora kaham manmani bagai palke kaitor hambai layan father thank you afanang bushik se kaham nang srapsa ni bagai fan sona khebia nang srapsa ni bagai fan sona yakari ozora kaham nang ramani belai tong thogo tek pai jisu ni mumbai ke afa zora ni bagai dona hambai ya paru thank you holy spirit chubana gi tomani bagai amen amen hallelujah nari daily में बिकाई तो निकोंग नि बागै कमा बोर फानंग ना daily but tini regular live tongnai rok norok ni bagai ang dalai tong thogo te kai to na hambai maro tani hin male kubi no dalai kheno willing heart norok kai to ni bagai kai to ni kok ni bagai amosuke tamnai tiar te khonjo ke krek aba mung sabai compare khlaijak ne krek awon bagai no moni mukta haikabar sungsani sompoti rongni slai phano teibo gnang abo kaitoni kok norok abono saiman kha aboni bagai tini omari rok nukjagi tongo kaitoni kok ni bagai salbrum brum norok tia hallelujah praise the lord even kabang mo jorawo jeng nugo jepro big gathering gangke borok kabang ma okay but jepro soi kaitoni kok srenglai afurke borok usini kusini ngo mane jora degei tongi manya khonjo ke krek tongi manya khna tok jagyango okay jepro joke cycle sungsani mungsa sung naijak nai enjoyment aborogo gake klai sakeno time spend khlaio time mane jora rei mano keba gobang ku borong ni bagai ni belai kotok ongo belai tough ongo kai tani kong ni bagai khonjo ke krek khna nani phiaba tini norok tongai rok belai hamsajak because norok kai tani kok je busuk belo busuk phangana a kok bai je tamungkha nini life nang saimanka jeng saimanka abun bagai tini a kok ni bagai sing ashike excited ke sing hallelujah tong thok lai khonjo ke krek khana lai sing thaksang lai tongmi man lai am bagai saimandi hallelujah ama haino tini jemon borong ni enjoyment srapsani bagai mahai okay tei nini mukhang srapsani bagai nini naithok srapsani bagai nini rangri srapsani bagai nini nok naithok srapsani bagai nini chakri srapsani bagai nung je tini ganang jagi tongmani babang srapsani bagai abo srapsani bagai jono comfort klainai enjoy klainai but abo eternal ya abo molbrum ni ya molbrum borok ke jisu simisi jisu kristo to simisi molbrum ni akai to no khong amen hallelujah ambagai saimandi ta pongdi kai to no hamjago tei kabang borok abo hai tongo tafana saimainya je kai to bona hamjago ambagai dukho na khake thainar musung jago to se tonglia man ama hai rok kabang ma sok payo wan suma sitara sok payo teba saimandi je pro kai to ni kok available ngai ni life o bad thinking okay kabang ma hamya abo tei kaplai ke ing phayani thane toi sok paya bo tangi because kai to chuno melai ke hamjago hallelujah a kok bai suno kupulung khlai kya a kok suno bebak step on naikulo toidulo guide khlayo amen am bagino psalm number 119 khulogui na ditewisa ta pokdi lomo 119 ni okay psalm number 119 105 psalm number 119 105
kaitoni kok se sini yakungni chati kaitoni kok se sini yakungni chati tei lamani pohor amen so o kogro ani kaitor ana hamzago ang pasu pogya tamba ang saimano bui logi renai kri phanan kaitor logi tongo hallelujah aje kok kaitor jana hamzago okay ako te Jesu Christo jan logi tongo ako Jesu Christo thibe jan ka tharang ka ako Jesu ano kaplai khlai ka aje ko a Jesu Christo te okay ang je mo thangjak mo sok pa kya kogro sumo tam khlai daily pohor tono daily chati yapungo daily lama pohor te kuno aro bezal kre ar te kun thutai mani sok pa ya andra gundra himke se ha koro klainai ni kirina ni nango usta khuna ni bagai ma kiriwo Hallelujah. Piaba jeng pohoro jepru Kristo mane pohoro Jesu mane pohoro Jesu mane jeng sasawo Jesu mane keplayo molbrumo aratai thutai nani bagi kirina nanya aratai usta khuna ni bagi kirina nanya aratai ha koro de klaino jani nei seng wana na ba nanya kirina bo tai nanya nange hin male Kristo mane no kaitoro kaitoro mane no kaitoni kogo kaitoni kok tongo mane no pohor kaitoni kok tongo mane no poitu chu je jaga poitu tongo je jaga pohor tongo artei seng usta khunani nangya artei seng hakoro klainani nangya artei tamne mungsasuk lama kode korona jani hini bo sengtai sundurunani wananani nangya tangmale pohor tongo hake seng nogui tongo nogba jagao artei tamne usta khumani krei artei hakoro klaibani krei nogya hangkese koroi phana klai reinani hallelujah praise the lord ambagina seng mia zona ni bising di surang lai puruseng nuka Ninebe aje sohor okay a Ninebe sohor tamo as a great city hinjago English ba ke great city bele nai thok bele seng sasa problem tamo manak problem tamo pohor krei problem tamo kaitoni kok krei problem tamo kaitor bai halok krei problem tamo sakni muchungba kupulung problem tamo okay kaitor bai halok krei kaitor bai lenden krei ka kaitor tam musuk jak abono borok saiman liya abo borok ni problem so kaitor saimano borok tangai tini monago tangai hinmale borong thanio je keplai sogina nangmani a bini kok abo krei nai krei tuni ri nai krei hallelujah tini nang tomung no mungsasuk jengjalo mungsasuk problemo mungsasuk confusion no mungsasuk answer krei jak ni tong mane tamba nin thanio je nangmani abo krei a pohor je nangi tong mani nini life a pohor krei a Jesu je nangi tong mani abo nin thani krei hallelujah praise the lord jepru kai to ni aroni phaimani chin thani krei hingangke jeng zero menago pohor krei andra gundra wo je jaga andra gundra aro tamo komormung aro tamo theimung aro tamo hagor klainani chance tongo usta khuna chance tongo are ligi lagai leta pata manam sanam andra gundra ambagi saimandi Ninebe hawo kaito tamu sungjagba kothoma ka hamno tuniri jani bini kogno tuniri jani so jeborno chongkha jona thana soyangi tongmani lama ferei opposite direction point thangkabo pieba tumaya tumake okay kaitor je sake phano ani bohok bisingo dawi phano bwtwi reke jona no haine hai bokha kifil roi buji roi bono rohor kha an Ninebe hawo tangi himala Ninebe ha manago tam tong sung sarai saimano manago no ustabo ku hakor boklai so manak jagao klai tong kha jo a Ninebe hani borok so jona pohor tlangai sogeja nangai tong kharo so jona bai thangbo pohor tei boje kogno tui tlango a kaitoni kok abo pohor even bible sujak tongo kaitoni kok je jaga tongo aro no yakungni chati aro lamani pohor yakungo bo chati lamao bo pohor ngai tang wana jagnai tongsiba aro tei monak se keplai ngmalia ya pri sei ne maro chati tongo lama nasine aro bo pohor tongo ngai je jaga bebak jaga se sung sasa aro tei tamni mistake sokai neba no Ninebe how problem tamo kus kurikhe kaitoni kok bai kuni lenden borong ni wan suma tamo sakni muchungma borong tomong bahai legila gai manam sanam borong boba hai category wo et nangya kaitor aba hai ke belai sakni muchungoi borok sakni muchungma bai kupulung Ninebe ang Jona chapter no sawi tongo nor khulogoi nai di Jona chapter 1 2 3 4 okay so saimandi Jona
lama korokha opposite direction thangka but kaitor bono senamui talangkha tunui ri kharo tamungkha bini bisingtei a kaitor musungjak mani kokrok pirjakha ninebe ganangei 1,20,000 borok tongo a ninebe a great city o 1,20,000 borok jepro kothoma kaham khanaka jepro kaitor je kok rohor mani a kok zonani bisingtei khanaka borok salaijakha borok kha kifilka kaitor borok no sokomor na nai tongmani kaitor borok no bothar na nai tongmani kaitor borok no pairi khipsira hine aba hake kha songoi tongmani pheba kha kifil mani bagai borok no mothangnani bagai a kothang no haine hai sep khlai repiuka hallelujah praise the lord salm bagai saimandi ama hai sebo tamni sanai yang gake okay yak ai mane ya si heke ama hai te ko nung hai en kha ke sengkha nung je kai thon phasing nasik yangi tongmani nung nasik phai ke sengkha nung kai thon kong no je khna yangi tongmani nung khna ke sengkha nung kai thon mani lama no saimi yangi tongmani lama no saiman ke sengkha jisu je nini bisingni nini bagai samung kaham khlai ke nung saimi yangi tongmani nung saiman ke sengkha jisu kristo no lama nung saiman ke sengkha jisu kristo thibe katharangkha nung saiman ke sengkha aba hai se an nine be hani borok hake kesai tongo hake tanungi me ngai tongkha hake mane ulta firogui ma ngai tongkha boroni musungma boroni tomung samung keleglai tonglai hai ingnani bagai tamungkha zona tlangai kok tuniri kha kai tuni kok hake kai tuni kok tuniri ma bani tamungkha hallelujah galai sakeno thina lama thara nai tongmani omona lama thara nai tongmani peba galai sake borok kha kifilka kaitor borok no kebagai accept khlai piuka thimung borok ni bagai kerikha amen praise the lord so tini nai di ang wai masau even sing yang great akai torok keplai poito gonang rong thane usung borok khanao tamo borok muni su jepro sakra kaitor samung nangjagi adot ani mendra ama hairong no hono tangai kaitor sabu sai menya nogo mai tongo boho mai kupulung sakaham wow nangya kai tora ang nongo nang je samin dar te kathang nang je samin dar te kaham okay maybe nang tabuk saimi ngai mano salsa bisna klainai okay salsa hospital klainai salsa nini yakung soli wngnai okay salsa kono phan palmai ama hai jaga nang thangi sogoi nai ama hai pheso thangi nang klainai afrule nang ma naisanai sakao o sanamnaisa o taknaisa naikhlaija sidi afrul nang ma sanai diri kema borok jepro sakaham markhana dialogue ro nanya borok kaitor borok jisu kokke tabuk samung nanya ठीक है tabuk nini sakaham yakung yak gerak rang tongo jaga jami tongo rubber bagan tongo no problem tabuk enjoy khaidi tabuk nang kaitor adot thu hunipan kelangdi no problem phiaba kathang tongsani tomon nang khaki philiangke kathang tongsani tomon kaitor mane lamano nang gosi angke aprus main problem ba salsa nang realize klainai okay salsa bisna klainai salsa yakung yakma yangnai salsa abahai jaga soginai mane kuno hop mane nini arang mo samong suglia nini phanbo krikha abahai jaga thangai nang soginai aprol nang sakama naisanai sonamnaisa naiklaija sidi takmle lambaga sejak tong jotono salsa korokma bomnai sauni thaniwo akai ton thaniwo hallelujah sonamnaisa ni thaniwo naide sungsa nang sanamani ya obon nang tapokdi obon nang sanamani nang jetini ani jaga ni tongo nang sanamani diba nang jetini ani ni tongo abor kaisapun nang sanamani ya bebak na sanamnaisa tongo nono bahan sanamnaisa tongo ano sungno sung jotono sanamnaisa tongo so malik tongo nang siniangi mano amnin problem nang bujiangi tongo mano amnin problem okay nang goshiangi tongo mano amnin problem but kubui no kubui salai jagya hallelujah so tabuk mendra kari sendra je hana musumun hangradi phiaba saimandi kaito tongo kaito nono hamjago nang khaki filteng hani kaito nono naisingi tongo hallelujah praise the lord tini main tiprasan hunsiwana te kubun jaga bo tongo even chini kamiam sai problem tamo drugs ha siklar tangi drugs kanai nang kaham ke observe khainai di joto buma bu phano
नासिङै दङ आ ड्राग्स जानाय बोसा ड्राग्स याकारथों जत बुमा बुफानो नासिंजाक बेलाय खातंजाक नांखे कुटि कुटि फानि खिबिना बागै रेडि तब आ निजिनि बोसाजे ड्राग्स आइथंनाय आ बोसा ड्राग्स याकारथों बुमा बुफा मुसुं जागो ड्राग्सआव हनै नकनि तिख्लाय रहरिया ड्राग्सआव हनै बोथारि खिबिया दा ड्राग्स जानाय आचराय सिख्लानो बुमा बुफा बेलाय हामजागो ते डेलि नायसिङै दङ खाखि फिलथों डेलि नायसिङै दङ बो अ ड्राग्स नो याकारथों डेलि नायसिङै दङ बो बरक काहामुंथों डेलि नायसिङै दङ कखना नायसिथों आ जाया सामुं आ जाया नोंमुं आ जाया ओके गोबां मतमुं सितरानो याकारथों बुमा बुफा नायसिङै दङ ओके हालेलुया नों संसानि बुमा बुफा तैसे नों संसानि आमा बाबु ओके सोनामजाक तैसे नों निनि बोसानासोके हामजाकना सिवो नों निनि बोसानो आसोके नायकलना सिवो नों निनि बोसाना खाखि फिलथों मुसुंजागो नों निनि बोसा ड्राग्स याकारथों मुसुंजागो हाके ननो सोनामनाय काइटर बताबो बोसोके नायसिङै दंना नों खाखि फिलथों नों कक काहाम साथों नों कक थाइ काहाम साथों नों तमुं काहाम तंथों ओके नों बेलाय कप्लायके याप्रिसेथों नों बेलाय मोजाङै तंथों नों पहर गोनांके तंथों ओके नों आ जाति बाके याप्रिसेथों आ काइटरनि कक बाके याप्रिसेथों ब फोरोंमाने आ कप्लाय बाके नों याप्रिसेथों काइटर बोसोके मुसुं जाकना हालेलुया प्रेज द लर्ड साबनि बाके साइमानि काइटर सुनो बेलायके हामजागो आ हामजाक मन मुं साबाय सुजाकनाय कनि हालेलुया प्रेज द लर्ड आमुन बागन फाइदि जों एटलिस्ट ओ संसारनि बरकनि आ हामजाक मन नायसिङै फानि सोरोंदि आ संसारनि बुमा बुफा ओके निनि आनि जतनि बा आमा बाबु ओके मेबि बोसा बहाय हाखाय फान हामजाक ओके इभेन गोबां बुमा बुफा न तामख्लाय बोसारा उस्तारु नकनि तिख्लायो ओके आम बागैनो वृद्धाश्रम रकनि जों खोनाव माने ओल्ड एज होम हनै ओके बुरा रक बोसाराव बयनावबो तनजागिया बोरै सिग्रक बोसाराव बयनावबो तनजागिया हागे ताम बर तुनिरे ओल्ड एज होम ओके बुरा बोरै सिग्रक तंमानि आभाय जागाव तुनिरि ताङै तिनि आबा हेरङै दं ताङै तिनि आबा हेरङै दं रिजन तामो सयजे हामजाक माबो करै टेम्परारि हामजाकमा कन्डिशन गोनां हामजाकमा ओके कन्डिशन गोनां हामजाकमा निनि आ कन्डिशन गोनां हामजाकमा ननो फेसो खिख्लायनाय निनि बिसिंथि सित्रा फुनुगनाय ननो अरायपरै ख्लायनाय नों आसोक जाक आमाहाय जागा थाङै सगैनाय ओके आ खवा जाक सयतानि थानायाव बाख्लायरि मानि ख्लायनाय जाबो आबुनि बागैनो काइटर सुना हामजागो आ गॉडली लव आ अनकंडीशनल लव आ कंडीशन करे हामजाक मन सोंनांगौ जेफोर कंडीशन करे हामजाक मा सक पाइनाय ओके आ बुफानि हामजाक मा ओके आ बुमा बुफानि हामजाक मा दिनै बोसानो से सोंनोगो बुमा बुफानो तिख्लाय रहरो कोनो बुमा बुफा बोसानो तिख्लाय रहरबा नो हरकसा बहक साय बानाय बुमा कोनो बोसानो तिख्लाय रहरिया yes sentini nogo kengma jorao bosa bawi khibi kap kapo okay aborok no buma haiya aborok te kaisa projati se okay soi je bosa okay nijini a bosa no okay bosa hni sini nai saiman nai ama hai buma bufa kuno dino bosa jesakpan mistake klaiten jesakpan chaya klaiten tikhlai rohriya bothari khibiya tangai bosa bocaya karifan charanai monungya karifan bokhandanai abongka soy buma bufani tomong haleluya ambange a godly love tini buma bufani hamjak mas asike perfect ke a godly a kaitor sanamnai a kaitoni hamjak ma abo tini bisingo tongmani bai busike samungka ham nukjakno busike kathalai ma nukjakno busike yapre kaplake sangsalai man naino haleluya nini ani bufur khunlaiseng jefur kaitoni ni saimania जे बुफ्रु जों चेयर नायतुगलाय बुफ्रु जों तामनाय पजिशन नायतुगलाय बुफ्रु जों क्षमता सेगलाय जेफ्रु क्षमता काइटर हनि साइमानिया आफ्रु जाबो हायंगो जेफ्रु लीडर तामनो हन साइमानिया आफ्रु जे लीडर सेगलायो
Okay. Chero asugo itong mana leader hinya. Montri kotorong mana mo leader hinya. Nang jasa ko montri kotorong di. Nang jasa ko mana atap nai neta kotorong di. Abunu leader hinya. Leader babunu hun. Jefro nang sak no kok khnari mannai. Jefro nang okay, te khoroksan sheleng khati ui mannai. Te khoroksan sheba khlai mannai. Afru nang leader. Ngi sheba khlai ni bagai ang chero asunga nangya. Kunun di no okay, khoroksa sheba klainai, bo chera asuya, bo tola songkhoro. Tamle ang chera asukti nok hui manya, ang nok no porise khanya bangan a floor thangai ma asunya, a floor thangai ang ma hui nyai. Okay, so abun bagai saiman di, leader ngna ni bagai chair nanya, leader ngna ni bagai position nanya, leader ngna ni bagai mong nanya, leader ngna ni bagai mong ni gana o te kaisa bo mung thepana nanya, leader boron hoite phai, nung jefro sakno kok nari mannai, nung jefro Asanamai sano saimanai nang jefro nang te khoroksani sheba khlainani sinai afron nang leader. Hallelujah. Sahom bagino mungsasuk leader ni bagi nang yang khaprom nangya nang bomong nai tongna ta thangdi nang je bomong tongo abomong ena abomong jisu tongo okay kaito nona hamjago okay kaito ni nukhuni borok nang tangle kaito jisu christ ri nona kathar khlaikya kaham khlaikya nang tau mazra kreise jisu christ thimani amni ni bagino so nang ole kaham jagao so tabuk nang just practically simi songkhor sidi nang ni busang no kok nardi kok khaimani nordi tomusitrani nordi okay gabangma aba haije ngi tongmani gothogya borok ni busago aba hairok nang nordi okay te kaito tam musungja abron nang saimandi so te koroksan sheba khlai hallelujah praise the lord abun bagai leader a belai kheno moro kaisa kok abo kebo bai nang ya pharjagai manya abun ni naron ju phainai Manini bishing ni ongkonai, tamla kaito romani tong nini bishingo. A leadership already ya farza. A kokhnanai already ya farza. Nangabano saimana nangnai. Hallelujah tang mala Jishu already ya phaka Jishu no. Pholano already luklai reka. Mane kaito chini langmo tam na bebano complete khlai reka. Ya phangni simano obahai. Borok sanamna ni slai second sungsa sanamka. Mane tamo chini tam nang kaito puila sanamo ampar ya faru. Same tab nini ani bagai bahaino sing tam nang sing puila na karjak na nango. Sing tamana sing puila a sumson yokna ni nango. Sing tamana sing puila a bigra ni yokna ni. Sing tamana sing puila okay je thimung klai tong mane arani ongkhori phaina ni nango. Kaito Jisu Christ ti bebak no khlai ba kya. Complete. Sabni bagai tabuk keplai ke ya prishana simisi. Saiman na simisi pogya ke tongna ni bagai simisi tab. Hallelujah. A pogya ke tongna bagai tamna daily o kobrong no sing khanawi tongna ni nango. Hallelujah. Praise the Lord. Even sing naidi. Jepro sing cinema kabang nayo, movie kabang nayo. A movie ni dosa mong hain hendari, hain tomang na ongkori payo, hendari payo. Okay. Tangi abon nayo, abon khanao, abon ni bagay. Ngeneng tam daily kaito na nayo, kaito ni kok no nayo, kaito ni kok no khanao. Go automatically nino tam hendar ma painai, kaito ni kok. Nini bukuli tam ongkor nai kaito ni kok. Nini tomong tam lungjang nai kaito ni kok. Kaito mani tomong, kaito mani hamzak ma, kaito mani khairok ma. Hallelujah. Praise the Lord. Sabuni bagan fadi, saimandi. Nini soy salaijak mong abot nini phanbaya kaito Jisu Christ na rekha lama hisabe a Christ to simino possible amen hallelujah sambagi saimandi kaito sungno belaika hamjago maybe ningtani saime ani bagi dukho klaijak ni mano maybe nini mukti klaijak ni mano maybe nang belai khakamjak ni mano maybe nang sasung susung ni tongka kebun no bujina jikrikya abai butongla na maybe nini life bo abai hinkana bus bujile kya phan no nang khkubi sai dai kya kholo gi nang saka bebak no hapen borong no bus bujilia nang ja khawai sepan nang ni life ama hai jagat nang thangai klai kya nang arani ongkhonna ni bagai borong no share klai kya okay nini khas bondu nini khas gana ni borok no nang saka hapen no bus bujilia no bo lama risi malia aba hai reng khanai di maybe aba hai condition pan nang ngi tong na tabuk but saimani kebo buji apon kaito no bujiu kebo hamjagi apon kaito no hamjago kebo no maya khlai apon kaito no maya khlai kebo lama phunogiri me apon kaito no lama phunoka tei phunokai nangam no saimandi hallelujah praise the Lord sabni bagino as a borok hisabe sing sanamnai sabai je krungi tongnani nango sanamjak bai batamba tini tongkha khana kare but sanamnai sabai le sing regular sabrom sing krungi tongnani nangnai amen kaito suno belaika hamjago hallelujah kaito belai kaham a kaito kaham chungno asige maya khlayo
sarapsani bagai pano kibiya ya kari naidi hama na khangkan ang kaito no muito mano tangla o hama ang pai mani ya kaito no mani amen samung sa khangkan kaito no muito mana nang nai tangla at samung maybe nang bor khana nang kai khana pheba thaire nai sabo kaito tapok di sapro bo nang muito khlai kaito no hama na pro nang muito khlai kaito no okay nang jepro yak ti saw nang muito khlai kaito tongno phan ya nang bakati sai man kamu kaito tongno kathang ke tonya nang borti sai man kamu nang jepro mungsa sang nang nugo kaito no hamare di kaito phuno ya nang bor no kamu nang jepro mungsa sa khanawo okay tabro ni tok pungma khorang okay aba kena yongsa kuksani khorang tomna kaito rano phan ri tonya ke kathang tonya kang khare khana kamu haleluya praise the lord tini muktri ka ham nang mano hambar di kaito no kangma borong muktri thangya tension okay muktri di tablet chapon sa muktri thangya nang muktri ka hamana ble hambar di kaito no haleluya hambar di kaito no kaito suna hamza ko abon bagi bebak no nang se sanya pa no bondo ring tong nang se sai mi ang itong kana aga tini nang muktri ka hamar mani nang kya ba ani phan ni tong na kaito riya ke borong mang kamu haleluya nang tini hozo mungi tong mani sakang ke no hozo mungu okay kaito na hambar di tini kungma borong complain chok payo ang mas ka syangka khisi malia okay aba ke complain no tane because jefro akaitor by nini halok okay te akaitor je khlai ka kaham abun nang saimi ang nai automatically thani problem applying phainai nang jefro kaitor enough kaitor bebak nang jefro sub haleluya jefro nang bebak submit klainai saiman di mungsa problem ni thani applying phaimai fiaba obo saiman di joto ni bagin kaitor bebak blessings raza joto ni bagin kaitor bebak pin nangmarok regular je nangmarok no kupulung khlai raza hallelujah praise the lord fiaba kaitor tomono kri hingke okay tomono kaitor bai ni halok kri hingke shaitan jepro shep mano nono meseno nono oroi pore khlayo nono disturb khlayo tangai jazagao malik kri anu khong kake belai sitarau belai manam sanamungo belai legila gaingo nang tomono malik bai sanamnai sa kaitor bai hingke are legila gai sokpaya are shaitan keplai maiya jepro nogo malik kri an nog ne obostha tamung lera pata tamung legila gai tamung sitara tamung apta sajane kri ka asage sitarango tabuk apun bagai no clean nai thok kuchung ke tongna bagai malik nango nogo nini nok samni nok kaitor nok at malik no toni nini nogo haleluya nang te kubun ta dadi nang te kubun ta dadi nini ba nini ambusa kaitor ni nok ba kaitor non toni te kubun nang jaga ta rabi haleluya kaitor sona hamza ambagai ninebe hai jaga ni borok legala gai tarai sani musung mawi tong nai heba borok khaki filka borok sa khaki fili manu gandeng ketang maya tong nai ba haleluya borok asake raiko sake tong nai a lera pata a saki musung ni tong nai rokse borok khaki filo hungke te khaki fili kaitor kebangi najak filo hungke nang khaki fil ma bai kaitor khon no kebangi nagalang diba haleluya nang bini thani yapri sei phaimani bai bonor kebangi nagalang diba nang si kebang jangna bagi mono mucung nang kaitor bai kebang jangna mono mucung nang kaitor kangkhung tolo hapanya mono mucung nang kaitor nukhung tong phainani mono mucung tamni thani sible khoroksa borok sara musung ina sare jaman ba tongi thangde man tongna soyabo nomor naragi jaman ba bebang musung man namble nang se mode musung tabu yapri sei phainani kaitor nang se mode musung sadi nang kaitor nukhung tongnani nang se bahai a kaitor bonus sanamnai sa nang godo gosi sadi nang poito khare khlai sadi ak sanamnai sa jesu christ din no kathar khlai kya nang se poito khare khlai sadi jesu christ din no mini no khungne khlai kya nang se poito khare khlai sadi nang bishas khare khlai kok babu suble haleluya kaitor sono belai kya hamza ko mini hamzak ma mini khairok ma amo pai khlaya haleluya so tong thok di nang saiman khanable malik kaitor nai tong thok di
Saiman khanable Kaitor norok katha khlaikya tong thongdi Saiman khanable nangtang bin no khungni tong thongdi Saiman khanable thimungni bagi karikya tong thongdi Amen Saime kongka Saiman di ba Saiman kangke ba tong thok sidi kusuk khlai sidi Kaitor ni mungno Hallelujah Praise the Lord Amoy nang saksang no ereng ta ang zagdi nang saksang no chugya tang zagdi nang saksang no phaltu tang zagdi nang saksang no bekar tang zagdi tini kengma oro bekar ni salayo chugya ni salayo bigra ni salayo nang bigra buya chugya buya bekar buya nang Kaitor nang besase kaham se hamsa zak se Hallelujah Praise the Lord Ke buma bufa nang sakri mangkasang naro besa hanai khad hamba Nang rangazi tu phadi hakhe se nang ali nokuni borok aba hajang hanba nang maybe samung khlaya nogo tongka nono phrengi mano aba hai khlaya ba khlaya but bondono besa ba besa ken tono nini sakri keringi bo nang besa nini yagorang keringi bo nang besa nang pora mayangi bo nang besa nang pora manai bo nang besa bebak jese category phanandi nang bufa bomani thani bo besa no same maybe nang tabuk nini nukung bera nok panang kana haipan nang Kaitor nang besa dalan nok nang Kaitor nang besa rangrang Kaitor nang besa rangkrei Kaitor nang besa tangla Kaitor nang besa na tam tong krei abo sai tong yeno nang Kaitor nang besa nang Kaitor nukung ne abo su kubi ko tong thok yabo ni bagai Hallelujah Teni kengma borok mijeni phan bai ke sini mung nai tong la thanglai sini mung ni bagai nang ya prita sedi nang samung tangdi tamla Kaitor no shebreka samung aji di kolom te khiklai di tanglen ni samung bialang gelak nung kolom te khiklai samung khlai mani bagai seler ke tam nai ba mai masa yang nai seler mai kari tenta hak kari hem hai au sungsa ni bagai nang ajinan bagai nang kolom te ba khiklai no doubt hai ni la kha tong sam non ro phai ba ke ro phai ya phia ba rang na tong kari ba samung khade khlai khlai abo ya nang Kaitor ni besa nang abono sai mani nang nini samung bai Kaitor kaham ke phungna ta thangdi nang mungsa khlai manya nini khlai ma bai abo kun Kaitor effect nya okay effect nya means no nang samung kaham ma khlai ma bai Kaitor ni mokol kaham ngi manya nang kaham already Jesus Christ ate a kaham ni bagai nang samung kaham khlai di Kaitor ni mungno kusuk khlai di Amen Hallelujah tei tabuk men gang ke phadi sengsai mano kamiam sayo walai suklai nasle lai even tebo nini dofa ani dofa nokjak sugui tong tir prabo nangke riang nangke zomatia nangke deborma nangke koloi nangke rangkhol yakadi aje khaglai phuilai de yakadi nang mono borok ni nukhnable borok sabbo sanamja saiman khnable Kaitor sanamo awan sada tok sada okay ekaba tamnai riang da zomatia da কোনো matter khlai aro nini diu ditamo o borok hanjangnai bo Kaitor bai sanamjak so Kaitor ni property no hamya hanani nini odhikar boroni manna Kaitor ni property no Kaitor ni sompoti no nang hamya hanani nini odhikar to tongba saburo no odhikar o riang rok niya oi jamati rok niya no tirpar rok niya o deborma rok niya sabo khomota ro no sabo khomota ro no nang awai kok sanani nang da sanam deborma no nang da sanam jamati no nang da sanam riang rok no nang da sanam rangkhol rok no nang yanable nini kuno contribution jikre jamati sanama jagao riang sanama jagao deborma sanama jagao ke nini jehetu kon phanse lenden kring ke nang hamya sanani mungsasuk okay kok sitra sanani ba mungsasuk sajagya ngai nasle nani nini kuno odhikar kre stop khlai dia bahai because जों Kaitor ni property Kaitor ni sompoti जों khoroksa te khoroksa bórom ma khlailene khoroksa te khoroksa जों respect ma ralaine khoroksa te khoroksa जों khlai ke yapri ma shalaine amen khoroksa te khoroksa जों ma dum salaine Kaitor sono belai ke hamjak Kaitor sono belai ke hamjak abon kubul amen jeforo nini buji mas sarai ar taita wala ja phainamba ha sam sanam Kaitor borong sam sanam Kaitor bufang wafang sanam Kaitor
bebak se nung saimano buji shuka arte kono walai sholai par phaino kari ar walai shuklai je borok saksara o sungsara mang tongnai hini wan sungnai ro walai leo bo wan sugo ang mang oro tongnai hini ang no sampoti gnang ang no leader ang no bebak ang no khomda gnang a dode borade orade boss sakare kabade sabo aba hai saba jala saksang no malik ingjaknai ro nung malik diba nung buforo thwinai si nung saiman graya nung malik diba nung saksak kathang tonan jini thani phan kari gra nung malik diba sanamjak tei saksana malik ta gosidi sanamjak ba sanamjak khaikina tong nini responsibility tamu nang abono saiman di hallelujah nini responsibility nung jepro saiman nini khlai tai tamo abono nung jepro nung saiman nai ara muni ma simisi tong thok ma simisi khasrang ma simisi tamon nung saiman ka tam saiman ka nung tam klainai tam no sanai boro himnai bahiki himnai bahike tam bebak no nung buji ka saiman ka so aboni bagite aro mongsa problem kri hallelujah kaitor sunu belai ke hamsago amen kaitor dalai ke hamsago aboni bagino kabang ma kok tongo kabang ma sereng zakai tongo terus sereng lainai piaba khanapuro ngake phanle jodangi thango okay abasike jodangi thango piaba practically belai tugu koma borong ni bagai tatuk jak sidi hallelujah tatuk jak di nengte abo saiman di ang tamnai sana to musunya piaba direct noma sao sing nugo political hakhe ba mongsa se kaisa songsta hakhe mongsa se mane sangsaro samung kaham klainai ni bagai sanamjak mane yes aboni bisingtei as a political ni bising political party ni bising samung kaham khlaijak nai no doubt tam ni bagai political party samung kaham khlaina bagai tam ni bagai te khoroksa ni benefit ni bagai abo ulta tangthen political party tamo khlai sakeno te khoroksa benefit ni bagai te khoroksa no naikol na ni bagai nge naikol nai borok kon dino naikol jangna ta thangthen abono bujidi hallelujah जों already saiman ka जों tabuk tamo te khoroksa ni benefit ni bagai जों tabuk tamo sakno kok khnarani te khoroksa ni seba khlainani glai sa kok baitamo जों te khoroksa ni benefit ni bagai जों joto ni mokolon tabuk जों srai tamo india o tongkhake जों bujio political so political definition bo akaba political no जों glai sa ke tamo bor ni purpose tamo bor naharmung tamo ni जों cheri chothri nai ka bono sason khlainani okay te khoroksa naikol nani tei dulani mosangra nani so aboni bagino kaham ke saimani maybe oro tongnai bisingo political engagement jak abahai borok tongai mano but nini duty tamo te khoroksa no serve khlainani se kebo bai serve khlaijak nani ya nini duty abo tang mala bustang election tongo tini kengma borok pokjagi tongo main duty tamo even kengma borok abahai bo nukjagi tongo ane agama ke samung kaham khlai phungano hake borok ana sajagano Agak board naik pakai no apa ya borong nono sada ya apa ul niko but nini khlai dei tamo te khoroksa ni kaham nini duty tamo te khoroksa ni kaham so abu no tapok di hallelujah o tháiswk se bo saimano bini bothai botangi thai te khoroksa sar na bagai bora ingteng te kabang fruits tamo bonni ji sara bagai bothaya mai bosai sing sara bagai je bothai ba nono sarna bagai tháiswk tangi thai nona no sarna bagai thaibung tangi thai nona no sarna bagai ga bo phangsa saiman nable bini diuti tamo te khoroksa no sarna ni te khoroksa no kaham khlainani neng ang borok gyan ganang le hini gosiwo te khoroksa ni kaham ni bagai je sing sanamjaka abo singtang bujiaba ang onni ni bagai kaham khlayo neng mani bagai kaham khlayo joto ni bagai kaham khlayung ke aron buron tei walai mung sok paineba ar tei boroni ar tei dati salayo phainaba neng tomung no soi leader hne yapri sewung ka ke te khoroksa neng yakti sanau ta thangdi nok sok sanau ta thangdi neng mungsa se hamya khlanya neng tas ta thangdi hallelujah praise the lord tangi mala ni duty se te khoroksa na kaham khlanya ni so neng kaham khlanya hne yapri sewo neng te khoroksa ba ke hamya khlai mani ba no not possible abong ni simaya
kaitor sona hamjago jeng tei khoroksani benefit ni bagise nung bo tei khoroksani benefit khlaio a borok bo nini benefit khlaio ang bo nini khlaio nung mani khlaio hingkangke aro tei kuno question je krei answer simisi wow orobo solve bebang problem solve am bagino blind ya prita sedi sati krei andra gondra o osta kho ha korok khlaio haino nung sutrang borokno rok thari nung othong potong mane mungsasang mistake samung khlanya ta thangni am nini bagiya because nung pohoni borok nung jisu bai krengja jisu pohor to haikya a jisu lamang paikya tini joto borok na pohoni borok engkha tabo nung saimandi nung pohoni borok se nung kathar se nung kaham se nini nasik jaknai jisu se nini rokthar jaknai jisu se nini kaham bin aron se phayo nini kathar bin aron se phayo nini mothang jakung bin aron se phayo so sarai serangdi bobo hai borok nung tabo hallelujah praise the lord orok kabang ma title mane subtribe ni borok tongo riang tongo Tripura tongo deborma tongo rangkhal tongo molsom tongo okay abai kabang ma tongo Tripura tongo okay sing wala ngan bagi diba hai nini jati ani jati hani no kun dina ba haingya okay jepru sing tabuk kami joto jaganon ani nok ang ani nok tongo nung nin nok tongo reason tamo te khorosana shitraka phungna bagi diba nung responsibility man khan nini nok no nung naithok klainai hallelujah nung tamo responsibility man kha nini kaise individual institute okay tabo kaise institution tangai khulokja tabo kaise school even tabo kamiam sai sengjo to school khulok laimon nu chicken school kotorngi tong reason tamo a school ni bisingdi education ranani borno phorangnani kaise institution tangai eng phorangnani bagai nini kaise nok tabuk jati Tripura ba deborma ba riang ba jamatia tangai eng kaise institution abo te khoroksano phorangnani bagai ale nini nok individual nini khorok nini nok nini nukhong in kaise institution abo te khoroksano phorangnani bagai tahle nung kaitor by connection nini halo kaitor by te khoroksano phorangnani bagai si te khoroksan thane kaham no yapana bagai si te khoroksan kaham khlainani bagai si amen tangi male kaitor nukhong no tangi snam ke bini mungku suni bagai bini mungno sumsa saklainani bagai hallelujah jepru kaisa jamatia dofani bising samung kaham khlaija kanke okay te khorsan benefit nai okay bini bising kaitor mungku suknai riang ni bising tomung no samung kaham khlaija borong chubao te kaham bebak area onke tamo kaitor mungku suknai te khorsan borong ni benefit nai so obohai nung saksang na bo tamnai yes nini property kaitor non rekha individual kaisa bai kaisa nukhong nari responsibility but abo te khoroksano hamya khlaina bagiya te khoroksani benefit ni bagise amen hallelujah obviously man jepru chinthani sokpainai arte wala chuklai sokpaya ambagi saimandi kaitor hamjago a kaitoni hamjakma baike sing ya prishana ni nango jepru godly hamjakma a god kind of hamjakma bai sing ya prishanai arate mungsa hamya ba mungsa sik abo hai tamnai as a problem applying phai manya te chini life bo samung klai manya hallelujah faidi abo film ni kaisa dialogue tongmani hai tension lene ka nei dene ka ne so shaitan no nung tension rudi shaitan ba ke nung tension tar jagdi hallelujah kaham tongo kaham ba ke hamya no mesendi hamya ba ke nung ta mesen jagdi hallelujah serai ja cintane kaham tong bla tabung na phadi a kaham ba ke sing hamya le mesen la yana tangile hamya bai ba sing mesen jang na klainai ba mono musang na bo hamya bai mesen ja khapu isabon musang yana hamya bai mesen ja ka hanmani mati musang ya so elam bak sing kaisa nai le ne Romans chapter 12 verse 21 khoroksa pori naida pori dito ni maliaro post khlai ra naida kok borok baike Romans chapter 12 Rom baroni 21 Romans chapter 12 baroni 21 Romans baroni 21 Romans chapter 12 verse 21 post khlai di comment section of khoroksa
Don't let evil conquer you, but conquer evil by doing good niso. Hamya, abo nini thani phai kaplai tang thung. Nini lang ma kaplai tang thung. Phai di. Kaham bai se sung hamya na mesen layana. Hallelujah. Praise the Lord. Jadi kema borok ama kino mansugo. Boss hey potangire roi kai pheke wai chuno. Khonjo khobui. Nge borok tang jalai. Mane bothi king jagi to babono. Boto tam bahakezan nini life hamya khlai kya abo bini bepar. Nung le wai chen thangi tung phlai ri kai phekya. Direct hamya khlai kai phekya nang. Mane tamo kaham bai ke nung bono mesen nang mani. Phiaba hamya bai se nung mesen jak siu. Nung thapra ri kai phemana a borok mesen jak ya. Nung se mesen jago thapra ri kai phemani pagai. Serai ja. Hamya bai ta mesen jak. Samung kaham bai se hamya no mesen di. Kaitor sungno belai ke hamjago. Phati kaham nomang kupulung khlai lena. Kaham bai se sang hamya no mesen layan. Hallelujah. Te khoroksono ustari kai phemani. Te khoroksono nok sok samani. Te khoroksono tamnai hamya samani. Abo nini success ya. Abo nung wah ni nung ta tong thok jak di. Kaham bai ke hamya mesen jak no nangai. Hallelujah. Bebak zorawo. So tong thok di. Nung tabo kaham bai kupulung ka. Kaham bai ke hamya ne mesen di. Hamya bai ke ta mesen jak di. Hallelujah. So fadi nga se kolok phasin thang laikla. Sung bujina nangnai obono. Takon bujiako abo he borong no sung bujina nangnai. So nung maybe kaham ki sukro bi sai me pa nang mano. Hallelujah. So just share clarity. Tei borok buji thung tei bo. Amen. Nadi kaitor suna hamjago. Hamjagma baga Jisu Christ te kaham no kupulung khlai ka chini lang mawo. Jeng tiri kaham senga jimani ya. Jisu Christ ni bising ti kahamo sok paikya. Ketharo sok paikya. Mazra krei engkha kaitor ni nokungni engkha. Ketau klai sakit chini life kaham kethar hamsajak methangjak mong bebak sok paikya. Ketau kaham rok chin thani tongmani abo baike phaidi hamya na mesen layan. Je hamya keplai to abo sung no layan kaham no keplai khlai layan. Hamya tongma baile nung ta mesen jak di kaham asuk sok paikya ba chini thani wo Jisu Christ ni bising te phade kaham baike hamya no sung mesen layan. Hamya baike nung ta mesen jak di. Amen. Phadingke palke zora ka man khaba jeng kaiton hambai layan tirpura hasten sung kaiton thani yaba ya phat layan afa tirpura hasten ni si tirpura hasten sikla rok ni si tirpura hasten sikla rok draksanani tomung sitra tongnani ba mungsasak hamyao messenger gi tongnani bagiya nini kothoma ka hamna pina bagisi. Hallelujah. Nini monglo kusuk khlaina bagisi tirpura hasten sikla sikli jotoni sakanin thik thano sarsao phola hamya samung sitra ranai phola hamya namung sitra tomung sitra ranai phola hamya kotolik ongkhodi nini kuno adhikar kre father hambai nanga sika hamjago Jisu Christ te kathar kaham hamsajak klaikya sikla salai do nin thani submit klai nini mung kusuni bagase afa Tripura haste nini si Tripura haste ni political party rong nin thani yafarlo jot official staff rong nin thani yafaro joto dofani samung klai ni ong khorjak aba hai tahukte bhusorong sakau nin thik kathano sarsau kaham wansokmo kaham baike hamyane mesenani aje bujimu nung kupulung klai dilo nin thani yafar beba father nung suni khibiya yakai so nin thani yafar submit klai titong thogo nung khibiya nung yakai. Thank you Holy Spirit kaplai Jisu nung mo kafani nin thani beba yafar. Amen. Suppai di dinasa nung site je mang hangke ba share klai ready tomono yes no problem ang share la klai man bla aba hai tomono bujimani tongo ngeke just klai second nini messenger te whatsapp te nini status share klai di buji thung bor sang thang thang buji rimanya at least jotono mobile engage
kisi sala kaisa part le bokna nai blana buji thang tomon joto no buji bai kengke walai mung tai kri kathalai mani tongtok lai mani khasrang mani choba lai mani okay khorsa te khorsa maya salai mani abo kupulung nai ame so asana situn kini habai